Mi fydd y gemau nesaf yn dechrau am 20 munud i 11. The next games will be starting at 20 to 11. Ar cae 1, bydd bechgyn blwyddyn 9, Ystol Afera yn erbyn
erbyn Garth Olwg. Ar cae 2, bydd bechgyn blwyddyn 9, Cwm Rhondda yn erbyn Ebw Fawr. Ar cae 3, bydd bechgyn blwyddyn 9, Bro Edern yn erbyn Llanisien. Ar cae 4, bydd blwyddyn 9, Glantar yn erbyn Bedwas. Ar cae 5, bydd bechgyn blwyddyn 9, Iwan Fydydwyr yn erbyn Bryn Tawe. Ar cae 6, bydd bechgyn blwyddyn 9, Maes Teg yn erbyn Bryn Gwyn. Ar cae 7, bydd bechgyn blwyddyn 9, Eglwys Newydd yn erbyn Pen y Dre. Ar cae 8, bydd bechgyn blwyddyn 9, Coleg y Dderwen yn erbyn Glan y Môr. Ar cae 9, bydd bechgyn blwyddyn 9, Cwm Rhymni yn erbyn Uwchradd Gaerdydd. Ar cae 10, bydd bechgyn blwyddyn 9, Ysgol Hwlffordd yn erbyn Ton y Rhefail. Ar cae 11, bydd bechgyn blwyddyn 9, Llangynnwyd yn erbyn Cenydd Sant. Ac ar cae 12, bydd bechgyn blwyddyn 9, Cantonian yn erbyn Dyffryn Aman. Diolch. These two should have gone off, right? Nothing to do with the ships, you know, like. Yeah, so two's there, three's next one down, third one down. Yeah, third one down. Alright? Can't miss my head.